Чӑваш Республикин вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунӗнче 28 статья, Раҫҫейӗннинче вара 100 ытла. Вӗсем пӗр-пӗринпе шайлашура пулмалла, вырӑнта туллин пурнӑҫланмалла. Халӗ ӑс пӑхакансене, вӗрентекенсене тата ашшӗ-амӑшне мӗнлерех улшӑнусем кӗтни ҫинчен паян журналистсене вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов каласа пачӗ. Техникумпа колледжра вӗренес кӑмӑллисен экзаменсем тытмалла мар. Саккунпа килӗшӳллӗн вӑтам професси пӗлӗвне тӳлевсӗр тата пурте илме пултараҫҫӗ. Унта ӗҫ кадрӗсене хатӗрлекен программӑсем хута кайӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем вӗренӳ тытӑмӗнчи кашни отрасле улшӑну кӗртме тивӗҫ. Сӑмахран, ача садӗнче вӑй хуракансене шалу тӳлес, вӗрентӳ хатӗрӗсем туянас, вылямалли теттесемпе тивӗҫтерес ыйтусем республика бюджечӗ ҫине тиенӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ачасем пӗрлехи шкул тумӗпе кӗтсе илесси пирки министр иккӗленмест. Кӗнекесем туянма 200 миллион ытла укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫ тетрачӗсем, вӗренӳ пособийӗсем пирки лару-тӑрӑва уҫӑмлатмалла. Пӗтӗм шкула каякан ачасене пӗрремӗш класран вунпӗрмӗш класс таранах тӳлевсӗр учебниксемпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Ҫак тӗллеве пӗрремӗш сентябрьччен пурнӑҫа кӗртетпӗр. Кунта татса паман ыйтусем чӑнах та пур. Сӑмахран, рабочи тетрадьсенче пӗр ачасем ҫырса пыракан тетрадьсене ашшӗ-амӑшсен илмелле е государствӑран. Ҫавӑнпа та ҫак федеральный список тӑрӑх пӑхса тухса мӗнле кӗнекесем илнӗ, мӗнле учебниксем пур шкулта, ҫав учебниксем патне пособисем илсе малалла тивӗҫтеретпӗр. Пултаруллӑ яш-кӗрӗме тимлӗх ытларах уйӑрӗҫ. Кашниех хӑйсене кирлӗ предметсене суйласа вӗсене тарӑннӑн вӗренме пултарӗҫ. Конкурссене, олимпиадӑсене тӳлевсӗр хутшӑнӗҫ. Сусӑрсене пӗлӳпе тӳлевсӗр пур енлӗн тивӗҫтермелли пирки те саккунра ҫирӗплетнӗ. Педагогсене ҫӑмӑллӑхсемпе хавхалантарӗҫ. Ҫурт-йӗрсӗррисем ятарлӑ социаллӑ программӑпа хваттере тара тытса унта пурӑнма пултарӗҫ. Пӗлтӗр 35 вӗрентекен ҫак программӑпа усӑ курнӑ. Кӑҫал вӗсен йышӗ ҫитмӗле яхӑнах пулмалла. Ҫавна пула ялсенче шкулсене юлакансен йышӗ ӳсес шанчӑк пур. Чи малтанах ӗнтӗ ҫамрӑксен пӗлӗвӗ, шайӗ, туртӑмӗ кирлӗ. Яла кайма кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксене суйласа илсе тупса вӗсене ӗҫе хӑнӑхтарса пӗчӗккӗн ҫирӗплетсе пырасси. Каларӑмӑр шалу Унран килет нумай халь шалуне ҫӗклерӗмӗр ӗнтӗ республикӑри вӑтам экономики шалупа тивӗҫтерсе пыратпӑр. Хӑш-пӗр районсенче эсир куртӑр ӗнтӗ 22 тенкӗ, 22 пин таран ҫитнӗ шалу, ну, нумай ҫул ӗҫлекен учительсен те паллах, ҫамрӑксен кӑшт пӗчӗкрех. Ҫавӑнпа та ҫак шалӑвне ҫӳлерех ҫӗклесе вӗсене шалупа тивӗҫтересси, вӗсене кӑшт майсем туса парасси ӗҫлесе илме, хӑйне тумлантарма, хӑйне пӑхма, ҫемьене тытса тӑма. Кунсӑр пуҫне, паллах, каларӑм, ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси. Ҫак пӗтӗм ыйтусене татса парса, ман шутпа, ҫамрӑксем кӑмӑлӗ шкул яла кайма уйрӑмах пулмалла пек. Саккунра республикӑра чӑвашла, вырӑсла, патшалӑх чӗлхисемпе пӗлӳ пама шантарнӑ. Ҫавӑн пекех шкул умӗнхи, пуҫламӑш, вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекен суйланӑ тӑван чӗлхепе вӗрентме майсем тупмалли пирки те каланӑ. Хальлӗхе ун пеккисем Чӑваш Енре Ирҫе тата тутар шкулӗсем пур. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.